Nibyo byo gutorana rero muvuga ati dutorane kuko muzoba mwakowe, kuko niyo système mbona mwabifashe. Ego. Ikintu kimwe mwibaza ko mwihenda. Nduga kwijana. Kuko uyu munsi aho tugeze umuhungu n'umukobwa bakundanye, nibo bakundana ndabo bakabyumva kumwe, hanyuma bakavugana ingene baza kurwa urubanza bakabitegura. Burya iyo baja gukwa niba n'abaji wawe uza kuvuga ngo umuhungu wawe, umuhungu wawe yari yakoze amafaranga kandi nawe tuja mukobwa nazo kugisha inama mugabo ibyawe. Rero nimugume mwikora ku kintu cyo gukwa ngo naka niba ko umuhungu niba ko umuhungu niba ko navyo muzi, kuko bo nyine ari babiri. Ariko je navuze ko hari aho bishika bakikosha, akabwira se ati aha rumwe ntabwo uzoronka, na ya nka ikavugwa mu majambo gusa ariko ntiziboneke. Urumva n'imico yaratwika, niko novyita ni ugutera imbere. Oh la la, aho umuvyeyi adashikiwe. Uretse ndakubaza ikibazo, nk'ubu umuhungu wawe, umukobwa yagukunze akavuga ati ujya mu muhungu ngiye kumukwa tubane, akazana inkwano, ntuzosake? Oya, reka ntibakizereza umuvyeyi, basigaye bazitorera. Isanzwe Saide, wewe uriko uravyirengagiza umutwe. Muri Islamu biratomoye. Mu bisanzwe inkwano abavyeyi ntibafise uburenganzira bwo kumenya ngo yata ngo haze ngo hayatanze ngahe, kubera inkwano n'izumva z'umukobwa gusa, nicyo bita amahari mu cyarabu, baziha umukobwa gusa. Nyamara vyumvikanye ati umusore ndagukunze tugende uko nyene, abavyeyi ntibafise uburenganzira bwo kuza kumenya ati mbega vyagenze gute. Niko twebwe bitunganije, ntabwo uza ngo urumva ngo wagukuye miliyoni 5 ngo zana ngo zine jewe n'ijana yateka. Ariko nagomba ndagukosore gatoyi. Kiretse Databuja. Sa. Nagomba ndagukosore gatoyi. Mu byo turiko turavuga ngaha, wewe uri kuzana ibiri imbere, ariko turiko dushira Ariko ni amategeko y'igihugu imbere. Oya, ni Kuko aha ni abakatolike, ariko niba ariko baravuga katolike. Je nibaza ko mukuntumire bamwe babizi ko ndi umuzima kandi aricyo nza kuvuga. Oya, ariko azana Oya, banza ureke. Ariko azana iby'idini, natwe turi mu by'idini. Bubaka amazu. Umviriza. Ntawe urabona. Umugore yubatse inzu agaca ajya kuko umugabo Akakuzana umugabo. Nabyo urabona. Kandi ni nawe bariko barabirukana atimbira mu nzu. Rero nimba umugabo yirukana umugore, rero umugore azokwirukana umugabo. Nico gituma rero niyaba umugore afata intego Initiative. akazana umugabo, ni ukuvuga yemeye ko afise uburenganzira bwose. None bariko bararekera mu buhe burenganzira bundi mu gihe twumva ko bwose babushikiye? Uyu munsi umugabo arapfa n'umukobwa arapfa, sibyo? Ntiratungana. Mwebwe muriko muritiranya, hariho amategeko n'umuco, ivyo bintu bareke kuza barabyitiranya. None nimwaba mushaka itegeko ryo gutora uyu munsi Abana bose y'amategeko bavuga umuhungu azotora nu Erega n'ubundi barangana. Ega nta N'ubu nimuratora. Gatoya, mwibaza yuko habayeho ibyo gutorana hatokwaduka indyane zidasanzwe neza, kuko mfatira cyane cyane nka ruguru, apana dufate ino i Bujumbura, dufatire nka ruguru, usanga hariho ingorane, usanga imiryango ifise amatongo mato mato. Dufate nk'abo ubwabo bati uwuva mu Kayanza, ngira ngo ari ikibazo kijanye n'igwirirana ry'abantu, ikibazo c'amatongo. Tuvuze tuti abakobwa bagira batorane amatongo, bagira baje gusaba amatongo mu miryango, ati jewe nkomorera no kubakomorera abahungu, niho kwaduka impureko mu gihugu. Cyane. Cyane rwose. Wewe nkaja mvuze sibyo. Cyane. Intureka zoba, injyane zoba zivuye ku ki? Zivuye ko zamanutse ababyeyi babo aribo baba bariho bivasi bariko barabashiramo abana. Rero bari kubera icyo abakobwa we wasubiza n'umukobwa uza kubagara mu iwacu kandi bakorwa hariya. Izo njyane nitwe twebwe nyene zacu turiko turazikiriye, kuko duhimiriza abahungu kubwira ko abakobwa batakiza kuza iwacu. Ni uba izo njyane ni twebwe si abana, kuba abana mu Barundi ni navyo bapfa, mugabo twebwe turabahimiriza kwana bapfuye mu matongo bwose bw'amatongo. Jeannette. Wiyumvira ko iyo tegeko bavuze bati abakobwa n'abagore batorane nk'uko abahungu n'abagabo batorana, ubaza ko atobihindureka gute? Jewe kubera ko nigeze kuba ndongoye ibintu by'abakenyezi, naraciye muri aba basaza bacu tuganira, nkora gukora ku ma angles yose. Hanyuma ndabaza abagabo tuti muri iryo tegeko bari bamaze kwihuha babivuga, iryo bavuze yuko umukobwa azotorana nta bizogenda gute, ko twoca tumarirana mu bagore dasubira badaja kubaza nduru, baravamo baravuga ati: "Oya, jewe musaza wanje yontebe arakara, jewe ndumva mumenga barihevye." Twaraciye ku mpande zose, dusanga hazoca intamba iyo urwara. Ntureka. Rero icyo twari twifuje gusaba ni ukumenya aba basaza bacu, hari ikintu cyapfuye, urukundo kubera rwatinze. Iyo aba baratugemura burya papa na mama bandaba, ntibiba bihari ivyo. Eka ubu rero umuhungu wabonye se na papa dawe na mawe bapfuye, aje avuga ati: "Ntuzugaruke hano." Cyangwa waba ukagenda guca muri sentare, ibi byose biriko biraza byo gutorana kubera inzigo. Badufashe nabi cyane, inzigo yo gutorana ubu ntabyo bari bafise mu mutwe, je ndabizi. None rero nibadufate neza, bariko batatu Abahungu Abasaza bacu bazara kugenda mbega mwana wa mama umeze gute? Abikubaze mu bugwa neza. N'ibyo gutora usanga hariho uzobitora nakavuga ati: "Umusaza wanjye ndaba neza, bashaka muri tukadutorana." Muga turabanye tugashiramo n'inguvu zo kutugendera, tuzovuga ati: "Umusaza wanjye uri rimwe ryatongo kiyo uzoza kuraba, uzoturandikira nk'agafuka." Uzosanga byaraje, mugabo kubera akanyaro badushiraho, natwe twarashinze amatwi kuko ntibatwubaha. Je nabibonye kuko navyo byaraciye. Babubaha. Ngo ndagwahita ngo mugabo ngo ntacyo uzorikoza ngo yo aho niho hatunaniye kumvikana. Nibagumane ya migenderanire ya kera, bagume baturabe, tuzoheba turihe. Niho urumva iyo migenderanire ya kera nayo nyene yari ishingiye kuko umukobwa adatorana ku itongo ry'umuryango. Oya, barahigise kera, ubu rero Ico giseke twari tugize ingene cubatse. Icyo giseke tuvuga kuvuga ni kimwe n'umuvyeyi akwikundiye ati: "Reka ndabwira akantu wifashije." Ngabo bumva bavuga bati umukobwa ariko yotorana umuryango, wongere kandi atorane iyo agiye. Byanditse. Ikibazo ni kimwe, nguma ngaruka hahandi mupfasa. None ko kera basokura ariko babisize, tubihindura kubera iki? Habaye iki? Kuko ibihe Ikibazo ni kimwe: ibiki biriko birahinduka? Ibihe ahubwo nibige baje ku bagabo, hatukuvuga ku ngo abantu bariko kuko ni niryo terambere ryaje. Oya, iterambere si ukuja ku mugabo. Ni ukuja kw'ishuri, bagaheza bakiga, hanyuma bakaja gukora, hako basubira inyuma kurondera amatongo. Ugiye. Gatoyi gatoyi. Muvuze ko ibihe byahindutse kandi ndemera na Erega n'ibyo bihe nyene by'uko abantu byaba bakikoresha. byarahindutse, nibaza yuko ikintu cya mbere twashyira imbere si uguheba umuco wacu, kuko nitwaheba umuco wacu tuzosanga ahubwo dusubiye mu ibumbi rizotuma twicuza icyatumye C'est duheba ça. umuco wacu. Nitwaba turi Abarundi bafise umuco w'abasokuru twagendeye, ego nitwinjire mu iterambere, kuko uko isi iri kwirahinduka, mugabo ntituhave twinjira mu iterambere ridutuma duheba umuco wacu. Jewe siko ndagiye. Kuko nitwafata ibyo twari twarubakiye ko tukabisenya, tuzohava tuja mu ihumbi risumba iryo twari kubamwo mu gihe tubandanije tugumye umuco wacu. Boniface musanzwe. Aka gatoyi rero y'amarinda. Ndamwunganire gatoya. Urumva uwo mukobwa aje gutora ico kivi, arahabyariye, uyu nawe arahabyariye, bavyara bazohitana imipanga batemane. None wumva ni imiryango ibiri izoba yinjiranyemo muri iryo tongo. None wumva tuzoba turiko tuvahe tuja hehe? Kera ba kera bambara impuzu z'ibiti, wari umuco wabo. Mugabo bambara amakositime n'impuzu zikozwe neza, c'est la modernité angorane. Kandi Boniface yambaye ikositimu. Ego, kandi Boniface yambaye kositime. Mugabo kubera hageze aho gutorana k'umupfasoni, uwo n'umuco ntidushobora kuwuhindura n'ubwo umuko nyene. Ariko nashaka mvuge ikintu kimwe. Hari ikibazo waje ati: "Mbega gutorana vyotuma haba injyana?" Musanze wari kubanza kuba positive n'imiburi ivuga ati: "Mbega gutorana vyoteza imbere iki gihugu?" Hanyuma tukatuza kwizo njyana naho aho urabuze kumusora gutorana kufasha iki cyiza. Yego, mu bisanzwe gutorana ubwa mbere iyo batoranye abazoba bahaye chance abagabo n'abagore ububasha bumwe kugira access kuba ku matungo, ico ni cyambere. Hanyuma iyo abafasoni bagize access imwe banashaka nuko rwego abantu tubashaka kubimenya, umuntu wese ashaka ko ibintu bye bigenda neza arondera umukontable w'umupfasoni. Nuko kubera iki sinzi igituma namwe murashobora kwihinyisha. Umuntu ashaka ko societe yiwe igenda neza, ko aronka abakiriya benshi kuri reception y'umupfasoni, kudandaza umupfasoni, murazi igituma na mwebwe nimwaba mwifuza ko igihugu gitera imbere, donner la chance abo bapfasoni n'abakobwa no baronke access ku mamwaye hama batera imbere. Et d'ailleurs n'ubu ugiye ku isi ibihugu byose byateye imbere wa amemane Europe n'ahandi ibihugu bitwarwa n'abapfasoni. Ariko muce muhere iwanyu kuko Ibihugu bingahe? No mu musigiti Twe nta ngorane haciyemwo kubiri Twe nta ngorane dufise. Abapfasoni Twe nta ngorane dufise. Naho mwambukije Aho niho hari question. Reka ndabishe ico kibazo ntabanje kubivuga. Twebwe iwacu nta kibazo dufise, turi conscient kandi n'umugabo yabikora mu Islamu nta mu Islamu. Amatungo y'umugore na y'umugore n'umugabo nta burenganzira afise bwo kwiseti na rimwe, nta burenganzira bwo afise ko ayakoresha ico ashaka. Mugabo ari umugabo agaca yimukira kandi amatungo y'umugabo niyo ategetswe gukora ngo niryo terambere, iryo niryo terambere. Reka dukoza guharira ku bijanye n'iterambere, reka tureke. Marlene, uratahura yuko hariho ikibazo kijanye no gutorana kandi yuko ico kibazo gifise ingaruka ku bakobwa ba ruguru, kandi yuko ico kibazo hariho bavuga bati abakobwa ba ruguru canke abakobwa mu gisagara ntibabona ico kimwe. Jewe nibaza yuko nkuko nabivuze byose biva n'ukuntu abantu bakura n'ibintu bakura bumva n'ibintu bakura babona. Nkuko yari yabivuze, iyo umukobwa aronse amatongo y'umuvyeyi nta nzigo aba yafitiye. Inzigo iza kuza mu mwanya uza kumumubwira ati ayo matongo we uza kuyakoza iki, nta kamaro agufitiye, yazane twe tuyakoze. Nkumengo uwo mugore ntashoboye gukoresha iryo tongo nk'uko umugabo yorikoresha kugira rimuteze imbere justement. Nico gituma abagore nico musanga ivyo bintu bariko baravuga kubera umugore aba ashaka kwerekana yuko kubera iki uri kurangaya ku kintu wewe ukora jewe nanje ntushobora gukora, kubera iki wibaza yuko ivyo wowe uvuga ko woza gukoresha iryo tongo rya se canke rya se, kubera iki wibaza yuko je ntorikoresha uza kukubwira yuko norigusigira kuko wewe ntuza kurikoresha neza kumurusha. Déjà, exactement, ça c'est déjà de A. Hama mukaca mutubwira yuko ngo oyaha iryo tongo mworidusigira ngo kubera ngo mwebwe ca muja ku bagabo. None nubwo twoja ku bagabo, none ku bagore batazogira abagabo bizogenda gute? Ico ni ikintu ca mbere. Iyo abagore batagira batwagwa n'abagabo baba bari mu rugo, abagabo ntibafise imitima myiza bose. Hariyo umugabo abasaza batagukunda. Oya, nivyo ndiko ndababwira yuko hariyo abantu nka jewe ndazi yuko basaza banje itwo nibakwirukana ukagaruka. Oya, nubwo ndazi yuko ndazi yuko jewe noribasigira kuko mvuga ati ntaco bitwaye. Mugabo mu mwanya boza bakambuza kuritora kuko batambujije kuritora nanje noribasigira ko novuga ati bon nimuritore nta na kimwe ntaco nzorikoresha. Mugabo mu mwanya baje bambwira ko amanyama bakambwira ati iryo tongo ntaryo tuzoguha kubera ko umugore ntaryo ushoboye. Aho rero tuca mvuga ati nuko reka rero ndaritore ndabereke yuko nshoboye. De un, nta yindi shwa bafise kuko iyo tongo mutaribahaye bazoca bakora iki? Kuko ntibaja kurongora par exemple. Hama hariyo abagabo birukana abantu bavukana bakabakura mu rugo bakababwira ati je mfise abana 7. Mvira mu rugo uje kurondera, warabuze urugabo, mvira mu rugo, jewe abana banje barashonje, nta mahera ahari, none uca ugira iki? Hariyo abagore baca baja mw'ibarabara, nta tongo bafise, nta mugabo bafise, baca babigenza. Mademoiselle, umukobwa asubiye iwabo canke umukobwa atigeze arongorwa n'umugabo, baca bamusaturira itongo co kimwe n'abahungu, kuko uwo nta chance yo kuronka irinda bafise. Boniface yanavuga naho kuko ngo amategeko jewe nabihakanye. Jewe reka manda kubwira ikintu kimwe. Natanze akarero k'iwacu aho yari umupapa yavyaye abakobwa batatu n'umuhungu umwe. Hanyuma uwo muhungu acaragara ati kwitongo nasigiwe na data, nta n'igitoke nzobatemera. Avuga ati nuko bimeze, baca bitura sentare itongo iryo yiguriye iryo asigiwe na sokuru yose bagabuye ibipande bine. Umuhungu atwara igipande yatwaye loka itongo rya sekuru basatuye kane ntibikunda. N'itegeko ry'Uburundi icyo ntikiraba, ntikirimo. None wowe itegeko rikora iyo nazanye igitabo kigenga nuko igitabo cy'amategeko sinakizanye mugabo rirakora. Boniface iryo tegeko ririho biva ku mutima mubi abantu bafise nk'uyu wa Boniface. Oya, reka kumushyira ku mutima mubi, wanje umwe wese afite pare yiwe, reka kumushyira ku mutima mubi. Ntabwo twabakije kuba ntihaboneka abagabo bameze nkawe, ndakubwiye nibo bazoza. Oya, hariho abavyumva batubahiriza abandi. Hariho akarorero k'abantu, hariho abapapa bavukana ari bane ahagwa ngo itongo ry'iyoko rya ruguru, abavyeyi babo bamaze gupfa, abo bapapa bavukana ari bane baragiye baragabura, umwe wese igisate ciwe, uwundi igisate ciwe, uwundi igisate ciwe. Rwabo bapapa haca havamwo umwe arapfa, ico gisate ciwe cagabuye abana biwe abakobwa n'abahungu. Je nibaza biva ku mitima y'abantu. Noneho erega ikibazo ni kimwe twibabarira itegeko baritwara mu nama nshingamateka. Jewe narabikurikiranye neza, abadamu bwabo ni nabo bavuze ati ntitwemeye kwicana n'abasaza bacu, nibo banakonziye iyo premiere. None mwumva ari twebwe twanavyanze. Ndafise ikibazo. Umva, kubera iki gutorana birinda kuzana induru? Kubera iki kiba ikibazo? Urumva je uko ndabitahura ni uko mu Kirundi umukobwa aragenda kubaka akazotungwa n'iyagiye. Okay. Mugabo byankahe ko umukobwa ako gatoya afise ako yagabuye na basaza we agatwara akajana yagiye kubaka bakazofashanya n'uwo bagiye kubakana, hama b'abahungu erega twibaza ngo umuntu atinya mu kwicarana na basaza we, kuko abo basaza we urumva bumva umengo baranyazwe ico bazotungisha imiryango. Muga tukibagira ko nabo nitwareka abagore bagatorana n'abagore babo bazoza bazanye. Tuca tugaruka kuri cya kibazo cy'uko abakobwa bava mu miryango ikenye, abo ntibazigera baja ku mugabo kubera gatoya banza mureke gisigure. Ni naco cyatumye abadamu bwabo kubera bazi ingorane bozoca bagira mu gihe abana babo batoda kubaka, nibo banatangiye kuvuga ko iyo ngingo batayemera. Iyo projet y'itegeko yaragiye mu nama nshingamateka imaze kujayo yasubiye inyuma gute ko abadamu nyene aribo bavuze ati twebwe tubona ico kizozana ikibazo rikanduruka rigasubira. Ariko gusa uraba mpuzakoresha abashingamateka Nakubwire turafise ikibazo turafise ikibazo. Erega twubakirwa. iwawe, mu rugo iwawe, urugo rwawe ntirugera uko ubyumva wewe. Urugo ntushobora kurugera uko ubyumva kubera none wabwira umugore ngo uyu munsi wenda gucurika cyangwa abana bagaca bateka ngo iyi niko ukuri kurabigera uko ubyumva. Erega aho niho ukuri kurabigera uko ubyumva. None jewe siko ndafise umutungo wawe, siko hapa nje umutungo wanje abana banje ndabaho. Ariko nayo itegerezwa gutegeka mu gihe bitogenda uko erega leta ikwakira ari uko wananiwe iwawe, ari uko wayituye, nicyo itegeko rero. Data siko imbere y'ukwabo yasigaye twese ibingana abakobwa n'abahungu. Iyo bashaka gukora abakobwa bari bari abahungu, ubwo yaduhaye umwe wese, wewe naka, wewe naka, wewe naka, c'est la exécuter ibyo jewe ishaka ryawe. None burya twaca twavuga tuti papa waturenganije, burya ko niba atariye bangu cyangwa niba atariye iwabo. No, je nibaza ko ishaka ry'umubyeyi ari yangeso yo mu rugo. Ureba ati jewe nk'umubyeyi wabo nawe nanjye bose n'abanje umwe wese ndamuhaye ni nkuko wosana n'umuntu wo hanze ukamugabira ukavuga ati je ndakugabira umwana wanjye. None muri icyo gihe wewe muri fasi n'umuhungu wanjye siko ndaguhaye muri umukobwa wawe mushiki wawe n'ibiki sesa. Erega bitura amategeko abarindira kurenganurwa n'amategeko nabo biba byaranze ko babitunganya. Sino mu muryango wewe ubyitunganiriza ukavuga ati aba bana ndabahaye ibi naka ndamuhaye ibi, washaka ukabanganisha bose, nta tegeko riba rikora. Icyo mvuze nicyo ari cyo, nicyo ari cyo. Igikenewe cyane ni uko abagabo n'abahungu bakura mu ndero n'umuco ubasigurira yuko abana bose bangana. Icyo nicyo gikenewe. Hanyuma tukabitega igihe, akazongera igihe w'izo ngorane zizoba cyane. Ariko rero ibyo biroroshe kuvuga ku majambo kuko hari ikintu kirinda guhinduka. Abo bana bavukira he? Bavukira mu miryango. Hariho amategeko atunganya imiryango ingene yubatse, naho umuntu arinda gusubira kuraba neza entre les lignes, kuko urumva hariho kwa nini umuhungu afise yuko uburemere bw'uko ari wategerezwa gutunganya iby'umuryango byose, niyo atabikora niyo atabikora hari abashingantahe benshi b'ibigabo atashakora mugahagaze n'abakenyezi benshi b'ibigabo natwe ku bashingantahe, kuko urumva bo womengo bavukana iyo titre yuko nibo les hommes, nibo c'est eux qui décident. Urumva ni ukuvuga ngo hari ahantu ingene ingo zitunganijwe zimutuma we l'homme, we mugabo, naho ataca akora, naho ataca atanga, naho ataca afasha umuryango, aguma ari we chef qui décide. Iyo droit, iyo légitimité ayikurahe? Naho kuko urumva uwo mwana ariko akurira muri famille imeze gutyo, wumva education yiwe y'ingene abona umuhungu n'umukobwa izohinduka gute? Kuko kandi tugaruke muri bimwe by'ikirundi tuba tuvuga mu Kirundi, umuntu agiye mu majambo y'ikirundi serugo na inarugo nta difference iri kuri ayo majambo, nta difference iri. Ni ukuvuga ngo umugabo ni serugo, umugore ni inarugo, ni ukuri au même pied de co kimwe. Ina ni we ni nyenurugo w'umugore, serugo ni nyenurugo w'umugabo. None iryo uko kurutanisha yuko umugabo ari we bigenda ukuntu uko hama umugore agakurikira, naho habera ikibazo. Yakivuze neza mu mategeko y'u Burundi ngene bitunganije, kandi iryo jambo bararigarutse ko neza, nuko umugabo ni sese, niwe aramutswa, niwe aramutswa. Twebwe n'abubatse, twebwe twageze mu kubaka bakubati, wewe witwa serugo mu gihe atari muri wewe inarugo niho. Nagomba nja mu bazikiri. Tubandanye mu byo Boniface ariko aravuga, igikuru. Ni uko habaho kwigisha ngira ya none bya masculinité positive, abagabo bagatangura yuko nubwo uri serugo, mu mabanga yawe ya serugo hariho guhamagarirwa guha indero nziza abana bawe, ku buryo bakura bumva bose bangana. Hanyuma nabo niyo bagera kubaka, bakubaka ku mizi myiza. Kandi bakura bazi ko aribo bazoba baserugo, niyo ngorane. Oya, ni bya bindi nyene atanyigisho iba yatanzwe mu miryango, ugasanga wa wundi yaciye akura avuga ati jewe nzobasamurako byose ni jewe. Hakurya abavyeyi bavuze ati mu gushira abana kw'ishuri hati kutera se kuvyara ivyo twe tuvuga turi abana 8, abahungu 6 n'abakobwa 2. Muko ndibuka ko mama yabwiye umukobwa nkurikira ati wewe ntushaka kuja kw'ishuri uzomfasha ngaho uribe. Ubu ngubu vyarahindutse siko bikimeze. Abantu bose kw'ishuri babatwara kw'ishuri bose abahungu n'abakobwa. Burya kuntu rero abavyeyi babonye uwo muco mwiza wo gushira kw'ishuri abana bose abahungu n'abakobwa, babigire co n'uwo muco kandi bawige kw'ivyo bintu vyo kunganisha abana bose ku ngero zose zihari no gutorana vyose.